Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аԥсуа культура ашҭа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Иахьа ҳастудиаҿы сасцәаны иаҳҭоуп аԥсуа ҿар ртеатр актиорцәа. Иахьа ҳалацәажәоит ишиуа аспектакльқәа, актиорцәа русеицура шышьақәгылоу, убас егьырҭ азҵаарақәа. Ателехәаԥшцәа, ижәдыруеит, аха даҽазныкгьы ишәсырдыруеит иззымдыруа иахьатәи ҳасасцәа. Альдона Адлеиԥҳа, аԥсуа ҿар ртеатр актриса, иара убас иара атеатр анапхгара зызуа Еныкь Аслан. Ари дыжәдыруеит арԥыс уеизгьы шьыжьбзиа Аԥсынтәыла иара илоуп ишалаго Ахра Кәарҷиа, насгьы атеатр актиор Мдар Сақаниа. Бзиала шәаабеит даҽазныкгьы. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Бица бара, бигоит иара, бзиа бшибо башьцәа ирабымҳәан, башьцәа ирабымҳәан, бангьы илабымҳәан, бзиа бшибо бҩыза илабымҳәан бара, уа, уара дара, уара дара, уа, уара да, уа сара дара, уара дара, уара дара, уа, уара да, уа сара дара, уа. Аԥсуа диԥоуп, ижәла даԥсоуп, иани иаби аибашьра иҭахеит. Иҭымла даӡоуп, бара бигәаԥхеит, бара быда имада иара бара, уа. Уара дара, уара дара, уа, уара да, уа сара дара, уара дара, уара дара, уа, уара да, уа сара дара, уа. Дара багьамхан, бажәа илабымган, ибҳәац бажәа, ишыбҳәац иҳәала. Бица бара, бигоит иара, бзиа бшибо издыруеит сыгәра га бара, уа. Уара дара, уара дара, уа, уара да, уа сара дара, уара дара, уара дара, уа, уара да, уа сара дара, уа. Уа, уа, уара да, уа. Уа, уа, уара да, уара дара. Софа Гәмаԥҳа линтервиуқәа руак сахәаԥшуан, убра убыс лҳәеит, сара бзиа ишызбо аԥсуа театр бзиа ижәбома шәара ҳәа. Уи азҵаара, нас, хымԥада, шәара ишәысҭар ԥхашьароуп, избанзар аҭак уеизгьы ҳдыруеит. Аха ауаа ираҳарц азыҳәан шәара ахадара зыжәуеит, бзиа ижәбома убысҟак атеатр Софа Гәмаԥҳа леиԥш? Уи азҵаара Софа Гәмаԥҳа уи лаԥхьаҟа аԥсҭазаараҿы иҵегьы актиорцәа идуӡӡаны ишьақәгылахьоу ажәа ахьынтә ааргаз ыҟоуп. Ари Станиславски иҟынтә иаагоуп, бзиа ижәбома сара атеатр сара бзиа ишызбо еиԥш ҳәа. Атеатр бзиа иумбакәан уа усушьа амаӡам. Уи аԥсҭазаараҿы иҟалоит абас еиԥш, згәы иаанаго атеатр ада ԥсыхәа сымаӡам ҳәа. Атеатр уара бзиа иубашт, аха атеатр ихаҭагьы бзиа уабароуп. Ари зажәақәа, рыцҳа џьанаҭ имазаат, Хәыта Франкьыл-иԥа Џьопуа ҳәа дыҟан, Аԥсны зегьы еицырдыруа актиор дуӡӡа, арежиссиор. Абри алекциақәагьы даҳзаԥхьон иара. Убас есқьынагьы иҳәон, сара астудентцәа, ишәдыруеит ишыҟоу, аҵара иацәаашьо ирацәаҩуп, ундыргәамҵуа рацәоуп. Абри есқьынагьы иҳәон, шәара атеатр бзиа иаҳбоит ҳәа шәааит, аха иара бзиа шәабароуп ҳәа. Атеатр бзиа уабарц азыҳәан иаҭаху даараӡа ирацәоуп акәамаҵамақәа. Абарҭ зегьы, абри аԥҟаԥҵәа шыҟоу еиԥш, абарҭ зегьы наугӡалароуп. Акәымзар, уара бзиа убоит ҳәа мацара уааннакылаӡом. Театр иаргьы бзиа уабароуп. Абзиабара наҟ-ааҟ ианыҟалогьы, убысҟан ауп уԥсы ахьынӡаҭоу атеатр аҿы уанаанхо. Абри азҵаара зегьы шәысҭоит, ианбацәырҵи, ишԥацәырҵи атеатр ахь шәгәыбылра? Ҳалагап шәара шәҟынтәи. Атеатр ахь агәыбылра, сара ашкол саналгоз, ажурналистика, мамзаргьы ахәыҷқәа ашкол аҿы аҵара рырҵара азын акәын хықәкыс исымаз. Аха аҵыхәтәантәи ашықәс мызқәак анаарха, аҵарахыркәшара арҵаҩцәа исарҳәеит, абра Аҟәа иаатит актиорско-режиссиорская ҳәа. Нас Аҟәа усҟак, Аҟәа ҳаауа ҳцо ҳанхәыҷқәаз, хәыҷра шԥаҟоу, ус уаанӡатәи хәыҷра шԥаҟаз, ҳҭаацәа ҳрышьҭаԥало ҳцаӡомызт зехьынџьара, аҩны ҳаҟан. Сан слыманы дааит. Саҭамыз шәабанхоз? Тҟәарчал. Тҟәарчал. Ҳатҟәарчалтәиқәоуп ҳара. Тҟәарчалтәиқәоуп, ара еиҿаԥшуа. Сан слыманы дааит, актиорско-режиссиорская ҳәа усҟан иаатит Аԥсуа театр аҟны. Анабор зегьы еидыркылахьан, саанамхәаӡеит уа, нас еилаҳкааит Софа Хынтрыгә-иԥҳа лҿы ишаадыртуа. Сиасит арахь, убри ала издырит атеатртә ԥсҭазаара. Шәара? Сара атеатр уаанӡа нас ҳаныхәыҷқәаз, қыҭақәа рҿы усҟан имныҟәоз ишәашәа ахаан ус сгәала сыздыруам. Убри аантәи акәын агәыбылра ахьаҳкхьаз. Са сыгәгьы иаанагомызт атеатр схы адскылоит ҳәа. Сара абри атеатр ашҟа саниасуаз, аҵара саниасуаз, ауниверситет сҭан, афилологиатә факультет, актәи акурсгьы хызҩахьан, аҩбатәи акурс аҿы стәан, усҟан сыпланқәагь хазын. Убри 98-тәи ашықәс, 1998-тәи ашықәсқәа роуп, иҳалыҩит ҳфакультет аҿы, абри сынтәа ишаатәо, Софа Хынтрыгә-иԥҳа Гәмаа-ԥҳа ишалартәо ауниверситет аҿы актиортә ҟазара аҟәша. Са сҩызцәа акурс аҿы итәақәаз изҭахқәаз рацәаҩхеит. Сара аԥхьара разнак азы исыдсымкылаӡеит. Са сгәы иҭаз абызшәа аҭҵаара акәын, аиеи, уахь акәын схы ахьыҟаз. Ажәакала, сҩызцәа срыхьԥшны убри атеатр ашәҟәымс аҿы снеит. Убри 98-тәи ашықәс инаркны, иахьа уажәраанӡа атеатр аҿы саанханы сыҟоуп, амхылдыз ҳәа шырҳәо еиԥш, абри атеатр амхылдыз сакит. Иара егьырҭ аҩызцәеи шәызцыз урҭ атеатр аҿы аус руоу, мамзаргьы урҭ ус иалрымхуа? Аӡәымзаргьы аӡәгьы аус иуӡом. Урҭ афилологиа ишаҿыз афилологиа иалгаз дыҟоуп, актиорски ашҟа ииасыз, атеатр ҟазара ашҟа ииасыз, ахԥатәи акурс аҟынӡа инеиз дыҟоуп, иалганы атеатр аҿы изаанымхазгьы дыҟоуп. Сара аӡә заҵәык соуп абри афилологиа аҟынтәи. Уи закә шықәсақәои? 1998 шықәса азыҳәан. Аамҭа ықәҳаицоит, иузгәамҭаӡакәан, 98, иахьа 2025 шықәса, 27 шықәса ҵуеит абри атеатр асаба, атеатр агьама сара исыдскылеижьҭеи, ушьҭа наунагӡаны иаанхо усуп уи. Атеатр ахь анеира са сзын ишыҟалаз усоуп, зегьы ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны ақыҭақәа зегьы еимырдон, усҟан иҟан Чарирама ҳәа гәыԥ бзиаӡа еиҿкааны, Аԥсны жәлар зегьы бзиа еицаабо уажәыгьы, Чынчор Џьениа, Аԥсны жәлар артистцәа Амиран Ҭаниа, Сергеи Сақаниа уҳәа убас иҵегьы ирацәаҩны еицны, Хәыта Џьапуа, Хәыта Франкьыл-иԥа. Абарҭ еицны Кәтол инеиуан, Кәтол ақыҭа. Сара Кәтол абжьаратә школ салгеит. Абра нас знык-ҩынтә срыхәаԥшқәахьан, нас иара Сергеи Сақаниа, Аԥсны жәлар артист, ҳаби иареи бзианы еизыҟан, аҩныҟа дымҩахигахьан знык-ҩынтә. Нас уахь дызбақәахьан, егьихьан, уи анаҩсан, ашкол аҿы имҩаԥысуаз ахәмаррақәа, акәашарақәа шаҳбац еиԥш, убраҵәҟьа знык-ҩынтә салахәқәахьан. Ажәеизатәи акласс ааигәахо ианалага, хәыҷы-хәыҷла уигь сазхәыцуан, аха сара зынӡаск даҽа, шәара шәзанааҭ ажурналистика ззырҳәо, убрахь иаҳа схы кыдын. Аха убра саҳәшьеиҳаб исабжьылгеит. Абас, абас, афилологиатә факультет аҩныҵҟа иаатуеит аҟәша, актиортә ҟазара аҟәша. Убрахь уҳашьҭып, лҳәеит, иуҭахызар, лҳәан. Абри аҭыхҳәа схы инҭашәеит, уара, иаҳагьы исзыбзиахар ҟалап ҳәа, избанзар, аԥсуа бызшәа цәгьала бзиа збон. Ибзиоуп, сҳәеит, иаразнак сақәшаҳаҭхеит. Нас сналгахын, сацәыԥхашьон, сара усҟан смаҷын. Слан Еныкь аԥхьа днаргыланы, абарҭ срабала рдырит. Арҭ усҟан истудентцәан, иаҳа ирдыруан. Абас иҟалеит сара актиортә ҟазара, актиор имҩа анылара ҭагылазаашьа. Иҳазҵаз ахәыҷы ҳҵеит, егьыс иахьа уажәраанӡа џьабаа абошәа акы ҳакуп. Аслан дышәгәалашәома иара ауниверситет аҿы даннеи раԥхьаӡа? Уи ауниверситет ашҟа днеиаанӡагьы ибзиаӡаны дыздыруан. Иаҳәшьеиҳаби сареи акурск аҿы ҳаицтәамзи, урҭ рҭаацәа рҿы рыҩны снеихьан, ибзиаӡаны дыздыруан. Ааи. Ажәеинраалақәа исахьаркны аԥхьара даараӡа ҵак ду амоуп. Исахьаркны ажәеинраала аԥхьашьа иахьеиԥш исгәалашәоит Аслан ианысирҵоз. Ари Софа Гәымаа лҟынтә ирҵахьан дара аԥхьатәи агәыԥ. Сара аҩбатәи агәыԥ саднакылон. Уи аҩбатәи агәыԥ ҳара уахь аԥышәа раҭира ҳнеиаанӡа, актәи агәыԥ иаҳдырбон аҳәашьа аформа, аԥхьашьа аформа, ааи. Нас, хымԥада, аԥышәарақәа рыҭира иаҳа иаҳзыманшәалахеит. Аиаша шәасҳәап, иахьа уажәраанӡагьы хар амамкәа, ус уҳәар ауазар, аԥсуа бызшәа аиқәырхараҿы убри амҩала иааӡоу арԥарцәа ирацәаҩны уи иҵегь ҳалацәажәозар акәхап, аԥсуа бызшәа аиқәырхараҿы Софа Гәымаа лнапхгараҿы иааӡаз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа аџьабаа дызбало рацәаҩуп иахьагьы. Саргьы убасҵәҟьа акәын, нас, ари ахәбатәи акласс ааны иџьоушьаша иара ҳзанааҭ алазхыз зегьы аԥхьа ажурналистика ҟәша алархәын. Аха ахәбатәи акласс аҟны сантәаз, абра Мдар ишазгәеиҭаз еиԥш, ашкол аҿы ҳанҭаз, нас, џьара жәеинраалақәак ҳадырԥхьон, бзиа иаҳбон, нас, абарҭ Шоҭа Ҷкадуа иҩымҭақәа, реизга ашәҟәқәа еснагь аҩны исыман. Уантәи џьара цыԥҵәахақәак ҳхала ианықәҳаргылозгьы ыҟан. Нас џьара хәылԥазқәак еиҿыркаауазар ашкол аҿы. Убри инаркны исгәаԥхо салагеит арҵаҩцәа, нас еснагь хәыҷӡак жәеинраалак уаԥхьозшәа рбар, иаразнак ари уара иутәуп, уареи, убригьы иашаӡам, абри уара иутәуп, абри алаф шиҳәо жәдыруа, ари дзакә лафҳәаҩу шәыздырӡом, атеатр ахь дыжәгар ауеи Ануар ҳәа ыҟоуп. Усҟан ианысзеилымкаауаз, нас имариазшәа збон, аха атеатр атәы даҽакуп, аԥсҭазаара алаф зҳәо, атеатр аан асцена анцәырҵ изҳәаӡом, ҳәашьа иоуӡом. Абыржә аԥсҭазаара ааны. Аҟазара шулаз. Ааи, аԥсҭазаара ааны уареи сареи алаф еибаҳҳәозар, уажә иаҳҳәап, сара сактиорымзар, асценахь сцәыругар исызцәыргаӡом уи алаф. Уи иара ахатә кәамаҵамара амоуп, уи зегь уахысроуп. Нас изхысҳәаауа, иара Тҟәарчалоуп саргьы ашкол сахьалгаз, уаҟа иҟоуп, нас, зегьы ижәдыруеит, ателехәаԥшцәагьы издыруа рацәаҩызар ҟалап, иара атеатргьы аҭоурых дуӡӡа амоуп. Шәарах Ԥачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аԥсуа ҳәынҭқарратә комедиатә театр раԥхьаӡа акәны сшьаҿа убрахь еихызгеит, убригь шыҟалаз алаҳәара кыдырҵеит ашкол аҿы ишрыдыркыло, ашкол аҿы аҵара зҵо, нас атеатралтә кружок аҳасабала зыҽҭазҩырц зҭаху зегьы алшара рымоуп. Усҟан раԥхьаӡа акәны аҭелқәа анцәырҵыз ауп. Аҭелқәа, ари аномер ианыз гәныскылеит. Стетрадь аҿы ианысҵеит, ушьҭа иастәуп, аха сыԥхашьоит ас. Избан сыздырам, аха аханатәгьы сҭаацәа уамак иазыразӡамызт абри актиортә ҟазара, ианрасҳәозгьы ирҭахӡамызт. Ҳгәылаԥҳәыс лҟны снеит. Уи дылдыруан, дшылдыруаз саҳаит убри анапхгара азҭоз атеатр. Лҟны снеин, абас, абри дыжәдыруеит ҳәа саҳаит, шәзасуама, иарахь сҽанысҵарц сҭахуп. Хымԥада сизасуеит, лан, дас дара ицәажәан, егьырҭ аҽакит. Аусқәа сзыҟалҵан снеит. Изхысҳәаауа, хҩык заҵәык ҳауп инеиз, ақалақь зегьы хҩык заҵәык ҳаиҳаны инеиӡеит. Ахԥатәи инеиз уигьы ҩбаҟа мшы дныҟәозар ҟалап, даанкылеит. Аҩбатәи ҩыџьа еицыз мчыла сыман саауан, иҭахӡамызт иаргьы, араҟа ушьҭа ари мап ацәикыр, саргьы аҩны уцаҟа рҳәар ҳәа сшәаны мчыла дсыман сцон. Абри убриаҟара агәыбылра скит, даргьы нас изларылшоз ала, нас ҳааҟәымҵӡакәа ҳныҟәозшәа анырба, жәеинраалақәак ҳадырԥхьон, қәгыларак ицозар, џьара гастрольқәак рымазар ақыҭақәа рҿы, ҳажәеинраалақәа ҳадырԥхьон, џьара жәабжьқәак анири, ами раԥхьатәи ацәырҵра, убри ала ушьҭа ишьақәсырӷәӷәеит, ари сара истәуп, сара абрахь исазҳәоз рацәаҩын, иалоухеит театр, зегьы ирҳәо атеатр аԥара амаӡам, уи уара уԥсҭазаараҿы иухәаӡом, ухы зланыҟәуго, убри уазхәыц, уи ус ихәыцуа рацәаҩуп иахьа уажәраанӡагьы. Иахьа уажәраанӡагьы иҟан ҳәа сызуаҳәаӡом мшык, абри изаласхи изысҭахыз, иашоуп, ухатә усқәа рҟны мап ахьацәукуа рацәахоит, аҩны сҭаацәа сзыӡырҩуазаргьы, анцәа ак ҳаумырхьын, аха ак ҳахьыргьы уара атеатр ахь уи уцозар акәхап ҳәа аҽыԥныҳәас иансырҭогьы ыҟоуп. Аус зуаз зегьы абыржәы аҿар театр аҿы убас иазыҟоуп азыҳәаноуп иахьа уажәраанӡагьы аус зыруа. Уара хаҭала џьабаа дубеит атеатр аҿы аусуразы. Мчылаҵәҟьа ишырҭахымыз. Бжьык Даҽаӡәк ҳазааҭгылап атеатри шәареи шәеибадырра. Ишәгәалашәыршәар сҭахуп асценаҿы раԥхьатәи шәықәгылара, шәыхәмарра, шәцәырҵра. Раԥхьатәи сыхәмарра Акьанџьа, спектакль ҳамоу Акьанџьа аҿоуп. Инасыгӡон, ҭаца хага лроль насыгӡон, Тита захьӡыз. Ихадырахь беисит. Убри ауп, уажәгьы уи аспектакль наҳагӡоит атеатр. Сан быцызма ус анцәа? Уаанӡа, сан, нас шәеиҟалеит. Уажәгьы, уажә уи аспектакль аҟны, Акьанџьа аҟны инасыгӡоит анхәа лроль. Софа Агәмаа илыхәмаруаз. Арольқәа шәыԥсахит. Уажәы аамҭа цоит. Ааи, аамҭа цеит, сықәра анца. Ари исылшоит ҳәа ушьҭа ианыӡбаха. Раԥхьаӡа уи ароль анышәыгӡоз шаҟа шәхыҵуаз? 20, 21 аҟара схыҵуан. Шәара, Аслан? Арҭ еиҳа ирықәҿиеит ҳәа сҳәар сылшоит, избанзар ҳара раԥхьатәи агәыԥ, Софа Хынтрыгә-иԥҳа иаԥылҵаз, иаалыртыз раԥхьатәи агәыԥ ҳакәын, ҳазҿыԥшызгьы дыҟаӡамызт. Ҳазҿыԥш зысҳәо ари, нас, акурстә усумҭақәа ҟаҳҵогьы ҳаналага, арҭ нас иҳаҵагылеит. Есышықәса ари адкылара ҟалаӡомызт, ҩба-хԥа шықәса рышьҭахь акәын адкыларақәа шыҟалоз. Ҳарҭ арҭ анаихьоз ҳа ҳахбыжьқәахахьан. Изхысҳәаауа, ҳарҭ ҳазҿыԥшуаз ҳәа иҟаз аиҳабацәа, убысҟан ҳара атеатр абри акультуратә хан абазы ҳәа иахьыҟоу, Софа Агәмаа-ԥҳа еиҿкааны илыман ахатә театр «Аамҭа» захьӡыз. Абри аибашьра ашьҭахь еиҿылкааз ауп. Амиран Ҭаниа лара, рыцҳа, Хәыта Џьопуа, егьи абарҭқәа иҟаз атеатр аҿы, убырҭ рыхәмаррақәа ҳбахьан. Аха ҳхаҭала ус ҳцәырҵны иҟамлаӡацызт. Ус аетиудқәак ҟаҳҵон, егьиуан, рҵаратә процесс. Ус ҳшааиуаз аҩбатәи акурс аҿы, сымҩашьозар, Шәарах Ԥачалиа ииубилеи азгәарҭон Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Ҳаргьы ҳалаҳхәхартә еиԥш, убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит. Фазиль Искандер иҩымҭа «Ажьақәеи арқьымаҭқәеи» ацыԥҵәаха дҳарбарц. Сара убри ацәанырра иахьа уажәраанӡа исхашҭӡом. Ари хәыҷык уанашьцылак, зегь шьцыларами, асценаҿы ацәырҵра, ауаа рҿы, арҭ зегьы аиҿкаара даараӡа иуадаҩуп. Убриаҟара абри асцена ицон 5-ҟа минуҭ. Ицыԥҵәахын зынӡа, иара Шәарах Ԥачалиа асценаҿ дтәан, уа Аԥсны усҟан шәазхәыц, это 2000-тәи ашықәсқәа ракәын сымҩашьозар, Аԥсны аӡәыр ыҟазар зегьы убра иҭәны азал иҟан. Абри ҳара ҳномер ааиаанӡа акулиса ҳахьынӡадгылаз сыԥсҭазаара абжеиҳара убри аанхеит. Знык ҳцәырҵны, уа ҳшьапқәа ҟәарҟәаруа, уздышшылода, ҳара са сҩызцәоуп егьырҭгьы ыҟоу, урҭгьы шәаԥырҳаԥо, ҳаргьы ҳшәаԥырҳаԥо. Абни ахә-минуҭк иаҳулак ҳахәмарны асцена ҳаақәҵны акулисаҿы ҳанааи, абри адунеи зегь ҭацәкаккараӡа ишыҟало, адунеи уаҳа укәш-мыкәш аӡәгьы дыҟамызшәа, абри ахьанҭара иҟаз зегьы наҟ-инца, амашәа акалашәа сҟалеит сҭоууа. Ну, аҩны цәгьаԥсышьҭан усҟан, уажәры зегьы амашьынақәа ирықәтәоуп, атаксиқәа рыла иныҟәоит, усҟан атакси ааркуам, автобусқәагьы ыҟамызт. Цәгьаԥсышьҭала шьапыла ҳаазар акәхап, исгәалашәаӡом. Аӡәгьы дсацәажәаргьы сҭахымызт. Абри убриаҟара анырра снаҭеит. Даараӡа, уи ахаангьы исхашҭны сыҟаӡам, убри уацәанырра. Нас ари хәыҷы-хәыҷыла умышьцылои, нас даҽакуп, уи шьҭа ада ԥсыхәа умоуа уҟалоит, асценаҿ уцәырҵыр уҭаххоит, изакәызаалакгьы ароль дуума, ароль хәыҷума, уи агәхьаа угӡом, аха абри раԥхьатәи ацәырҵра, уи сыздыруам, убри ацәанырра сара сҿы иаанханы иҟоуп, аӡәы изеиҭоуҳәаргьы изеилымкаар ҟалап, уамашәа иснырит. Мышьҭабзиала иаҳнырзар акәхап убри. Мышьҭабзиала. Неиҿаԥшы ҳан. Аԥхьатәи ацәырҵра сара сзыҳәан асценаҿы уа атеатр аамҭаҿы Абаза азал имаҷшәа иҟоуп, аха иара агәыбылра бзиа ҳзаҵоуп, избанзар ҳара иаҳбаз уи ауп аԥхьаӡа. Актәи акурс анҳаркуаз ауп ус анакәха, Мигель де Сервантес ҳәа испантәи адраматург иҩымҭа «Саламантәи аҳаԥы» ҳәа иқәдыргылон. Убраҵәҟьа ишыҟалахыз сыздырам, роль бзиак соуит, ибзиоу, иахьагьы бзиа избоит цәгьалаҵәҟьа, избанзар, актәи сроль ауп убри. Иарбан роль уи? Уи аҳәынҭқар, аԥшәма аҳәынҭқар ироль соуит сара убри. Ибзиоуп, даара. Ишыҟалахыз сыздырам. Даараӡа иманшәалан. Нас аинтерес зыскыз убри ауп. Уажәы ари ахԥатәи итәаз, ахԥатәи акурс аҿы итәаз, арҭ актиорцәа дуқәан ҳара ҳзыҳәан, ҳара актәи акурс аҿы ҳтәан. Ишәгәалашәо, Альдона? Абарҭ рыцыхәмарра сзынакалашәа иҟалеит, арҭ иҟарҵозар, сышԥасзыҟамҵо сҳәахын. Нас саргьы сдыриашон, егьиуан, иаарҳәоз сахыԥаӡомызт усҟан. Усҟан. Ушьҭа мамоу. Нас ашьшьыҳәа сшамаз дан убри ароль, актәи сроль, аҳәынҭқар ироль ауп, сымҩашьозар, Сервантес иҩымҭа Салантәи аҳаԥаҿы сыхәмарт. Уи анаҩсан, нас хәыҷы-хәыҷла аепизодқәа рыҽҳаларҵон, аҵара ҳҵон, уи иашьашәаланы арольқәагь ҳарҭон. Аҩбатәи акурс сыштәаз ауп, сымҩашьозар, Шьалуа Гыцба ҳәа Аԥсны жәлар артист рыцҳа дыԥсхьеит, идунеи иԥсаххьеит. Усҟан Тҟәарчалтәи атеатр аҿы еиҳабыс дыҟан, директор хадас дыҟан. Убраҵәҟьа спектакль бзиак ықәиргылон, агрекцәа иртәыз спектакльк. Убраҵәҟьа ацхыраара иҭахын аҿарацәа рганахьала. Убра дааит, иахьеиԥш исгәалашәоит, Софа Хындрыгә-иԥҳа Гәмаа лҿы дааит, сыԥсыр сыԥҵәозар, иҳәеит, уи саҳәшьа ҳәа длышьҭан. Абарҭ ахҩык рҟынтәи ҷкәынак даасыбымҭар ҟалаӡом, иҳәеит. Уи Аслан Еныкь инапы иқәикит, Аслан Анқәаб ҳәа актиор цҳа фырк дҳамоуп, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артиступ. Нас саргьы абрахь аварахь џьасшьа сгылан. Даарагьы еимдырххеит дара, ус бзиа ирбон. Арҭ ахԥатәи акурс итәоуп, арҭ ара исҭахуп, абри ахәыҷы дигалак лҳәазар акәхап. Сара снаган симҵалыршәит. Ус уҳәар ауазар лафшәа. Убысҟан уи 2002-тәи ашықәсоуп, сымҩашьозар, убри инаркны Тҟәарчал атеатр аҿы 10 шықәса аус зуит. Ус иҟалахт аҭагылазаашьа. Сара стәала ԥыҭк соуит, уи атеатр цәгьала бзиа избо, Тҟәарчалтәи атеатр, шәхаҵкы шәаргьы шәытҟәарчалтәқәоуп, аха саргьы Тҟәарчал ақалақь ахаҭа, ахан, акультуратә хан инаркны зегь бзиа избо цәгьала, избан акәзар, саныхәыҷыз сџьабаа хәыҷык убраҵәҟьа иаауп. Рольла ҳашшыртә ҳаҟаӡам, убри анаҩсан ибзиаӡаны ароль бзиақәагь ҳауа ҳалагеит, уи ибжьаратәу ароль, амассатә роль, аду, амаҷ ҳәа еилаҳхӡом, Софа Гәымаа ишынаҳлырбаз еиԥш, убыс еиԥш еилых-еилаҵа ҟаҵаны аӡәгьы ҳалмааӡаӡеит, уи ирацәаҩӡаны актиорцәа абас 12-ҟа плеиадала ааӡахьеит, ус плеиадала иуҳәозар, ҳазегьы еиԥшны иҳалҳәоз акы акәын. Шәхы шәазхәыц, хымԥада, атеатр анаҩсан, аха атеатр шәаныҩнало, шәуадаҩрақәа зегьы убри ааныжьны, шәыҟәрышь шәашьҭоума, ҽакы шәашьҭоума, ус иҟоу ауаа арахь шәмааин ҳәа абас ажәа ҳалҳәон. Убыс ҳаицылааӡеит зегьы. Ԥсыхәа ахьынӡамоу иныҟәго ҳааиуеит, рольла ҳашшыртә ҳаҟаӡам. Ара хәыҷык сызлареиӷьу ыҟоуп, исыҵашьыцыртә иҟоуп дара зегьы, избанзар, дара анҭалоз, усҟан иҟаз ауадаҩрақәа, аиҳабыратәи абиԥара, аиҵбыратәи абиԥарагьы здыруа рацәаҩуп. Софа Гәымаа-ԥҳа Аԥсуа драматә театр аҟынтәи дцар акәхеит. Еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны, убасҟан убри апериод анаҩс, нас, ауниверситет аҿы иаалыртуеит, ара хыхь ишырҳәаз еиԥш, иоулышьҭуаз лааӡамҭацәа еиҳараӡак атеатр аамҭа ҳәа еиҿкааны илымаз акультуратә центр Абаза ҳәа иахьа иҳамоу убраҟа ақәгыларақәа мҩаԥыргон, нас Аԥсны араионқәа зегьы ирылсуан. Аха асцена ду аан ицәырҵыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟамызт. Сара хаҭала 2013 шықәса рзы сҭалеит, 14 шықәса рзы иаатуеит аҳәынҭқарратә аҿар театр. Убри аҟынтә насыԥ дуӡӡан сара сзыҳәан, ариаҟара ԥшра сықәымшәаӡеит. Шәа шәазхәыц, дара заҟа аамҭа рцәыӡыз, ирыхәмарырц иҟаз ахаҿсахьақәа аамҭа иратәамго. Сара схәыц, Харитоновна 10 шықәса рцәыӡит, 10 шықәса. Хынтрыгә-иԥҳа зны-зынла дахлафаан илҳәоит, сықәра аншәаам, аха шәаргьы шәмажәыз џьышәшьома ҳәа. Уи еиԥш аамҭа иратәы ҟанаҵоит. Шәара шәықәраан абас шәа шәышцәырҵыз еиԥш, ҳцәырҵызгьы изакә хаҿсахьақәаз иҟаҳҵоз. Нас ауаҩы дарбан актиорзаалакгьы ари азанааҭ уара иутәны иануԥхьаӡа, умхәыцуа исыхәмарраны иҟоу, ҳаишьыри абри ароль соундаз, ишԥанасыгӡарыз ҳәа, џьара хәыцрақәак ыҟоуп. Абри аҟынтә са исықәҿиеит. Альдона усҟан 20 шықәса лхыҵуан иара аспектакль даныхәмаруаз. 20 шықәса дреиҳан са санлыхьӡаха, раԥхьатәи. Арҭ рыхьӡаанӡа слеикәажәыс. Раԥхьатәи ацәырҵра 2014 шықәса рзы атеатр анаҭаз ахаан исхамышҭуа, атеатр хеихагылак амоуп. Уаллаҳ, абра аӡә дазымкуа убранӡа иҭәны иҟан. Аиҳабыра роума, араионқәа рҟынтә иоума, иаанеиуаз убриаҟара игәыкны иҟан. Ҳзааӡаз, нас, иахьа ҳара ҳанҳәа заҳҳәо, ус иаҳҳәартә еиԥш алшара ҳалҭеит лара. Убриаҟара лбара иаргәаҟуан, убриаҟара дыгәхьааргон. жәлар рыбзиабара шлымаз иаанхеит. Лара илымоу, иахьа уажәраанӡа илымоу абзиабара, убри азы ажәлар рыбзиабара ҳаур, еиҳау ҳамҭоуп. Сынтәа иазгәашәҭон аиубилеиқәа ҩба. Аҿар театр асахьаркыратә напхгаҩы, Аԥсны жәлар рартистка Софа Агәмаа 85 шықәса лхыҵра, насгьы шәтеатр 10 шықәса ахыҵра. Ҳара гәык-ԥсыкла шәыдаҳныҳәалоит. Шәара шәзанааҭтә ԥсҭазаараҿы Софа Агәмааԥҳа иарбан рольу иаанылкыло? Раԥхьаӡатәи адкыламҭа соуп, аушьҭымҭагьы соуп азыҳәан, Софа Агәмааԥҳа ҳара ҳтеатр аҿы, сара схатә ԥсҭазаараҿы, нас арҭгьы шьҭа ҭаацәакны ҳауп иҟоу аҟынтәи, ауаҩы ани аби дырхылҵуеит, усами, дырхшоит. Аҵара идырҵоит, ацәгьа абзиа закәу, ани, ус ишахәҭоу еиԥш, ҳанацәа, ҳабацәа ҳшырааӡо еиԥш. Аха анаҩс аԥсҭазаараҿы амҩақәа рацәаны иаами, нас имҩахҟьақәо заҟаҩы аду ус ижәдыруоуп. Софа Агәмааԥҳа лҿы снеиаанӡагьы, нас ауниверситет аҿгьы аҵара сымҵози, аха абратәи аԥсҭазаараҿы ҳанацәеи ҳабацәеи зхьымӡаз, иҳарларӡырц ирҭахыз, абас дҟаландаз сыхшара ҳәа ргәы иҭаз, шәынтә еихаҳаны иҳалалҵеит. Лара алекциа ҳалагаанӡа аԥсҭазааратә лекциала акәын дшалагоз. Ари аԥышәа дуӡӡа, аԥсҭазаара егьа дкыдныҟьахьан. Ацәгьа закәыз, абзиа закәыз, уи ҳҭаацәа иҳарымҳәакәа иааӡамызт, аха ари лызнеишьа хазын. Аҭаацәа рҿы уи шәара шәанацәа, шәабацәа роуп, аха абри ауп шәара шәҭаацәаҵәҟьа ҳәа иҳалҳәон. Избанзар, ара атеатр аҿы убыс иҭаацәашәала уаныҟамлагьы, нас уашьа, уаҳәшьа, уҭаацәа ушазыҟоу аӡәы кыдҟьама, ҽак ҟалама, ҽак ихьма, џьара дрыцҳахама, гәамзарам, абарҭқәа зегьы уҭаацәа ушрыхӡыӡо еиԥш, абрагьы ухырхӡыӡаартә еиԥш, убас еиԥш ҳҭалыргылеит. Иахьа аԥсҭазаараҿы ҳара акыр ҳаԥсаны ҳаҟазар, са схаҭа акыр сыԥсны сыҟазар, уи аҟыбаҩгьы акыр ҳәоит, аха аҟыбаҩ амацарагьы иахәаӡом, амҩа уқәызҵо иоуп. Абри аҿы даараӡа акрызҵазкуа хаҿсахьоуп сара сзыҳәан Софа Агәмааԥҳа. Са сымацара акәӡам, арҭгьы уажәы инеиҭарҳәо ишәаҳап. Уи арҵаҩы, аԥсҭазаара арҵаҩы лоуп. Нас ҳара ҳҿар театр аҩнуҵаҟа, нас иҿыцны иҳадаҳкылақәо ыҟами, убырҭгьы ҳара убас ирылаҳааӡар ҳҭахуп. Ҳара ҳтеатр мацара акәӡам, ҳара ҳтеатр аиҩызцәахаз рацәоуп. Ҳаӡӷабцәа аҩнра инцо, урҭгьы шьҭа амаҳәцәа роуми, дара рыҩны, дара аҵасгьы ҳа ҳҿоуп, дара ахьыҟоу, убырҭгьы адҳаԥхьалоит. Ари аҷкәынцәа, ара ҳҿы иактиорцәоу, ҭаацәара иаламлои, убырҭгьы ҳара ҳҭацацәа реиԥш, ҳара арольқәа анраҳҭогьы ауп урҭгьы. Аха ахәыҷқәа ҳара абри ҳтеатр аҿы ҭаацәара иалалахьоу рхәыҷқәа, убырҭгьы ҳара ҳхәыҷқәаны иҟоуп. Аспектакльқәа ихрылаҳархоуп. Аспектакльқәа ақәыргылара, арежиссура уи мариаӡам. Уи уаҳа иҵегьы ҳанқәыԥшқәаз имариазшәа ҳгәы ибон. Ани инадиргылт, ани инадиргылт. Мамоу, ус акәӡам ишыҟоу. Аспектакльқәа арежиссурагьы ҟаҵаны, ахәыҷқәагьы ааӡаны, еиҭа атеатр аԥҵара, ҳәынҭқарратә статус аиуратә азыҳәан, уи ус иршәны иурҭаӡом, астатус аиурц азыҳәан даараӡа иуцклаԥшуан. Абас еиԥш иҟазҵаз уаҩуп. Уа, ауаҩы дзааӡо есқьынагьы анасыԥ имоуп. Ахшара уи ахшароуп, аха ари итәым хшарамзи лазыҳәан, лара илтәызҵәҟьа еиԥшҵәҟьа убас ҳлааӡеит. Иахьа аҩны даныҩнахалакгьы, дасу, шәмааиӡои, каҳауа ҳамышәӡои? Иара ус егьа аԥсшьара ҳамазаргьы, шәмааиӡои? Абас еиԥш иҟоу лоуп. Абри ҳара ҳацу, дахьҳацу, аҿар иахьа уахлаанӡа дахьыцу акәхап, ларгьы лгәы жәӡом. Акыр шықәса Анцәа дҳаҭәеишьааит, изхысҳәаауа, сара сзыҳәан аҭыԥ саанылкыло закәи ҳәа шәҵаауазар, сани саби сыԥхахьеит, аха дреиҳауп. Ажәакала, абри абас дыҟоуп сара сзыҳәан. Ас егьырҭгьы аҷкәынцәа, аҭыԥҳацәа ирҳәозар акәхап. Анцәа ишәԥигалааит, аҿар ирԥигалааит, абас еиԥш амҩа иаша иқәызҵо ауаа, ахылаԥшра рызҭо ауаа ироуартә еиԥш Анцәа иҟаиҵааит. Уи иааркьаҿны исҳәоит сара, избан акәзар, уажәы Аслан Михаил-иԥа ииҳәаз иацсҵо маҷӡоуп, избанзар ибзианы дазааҭгылеит. Софа Хынтрыгә-иԥҳа Гәмаа сара сзыҳәан аҩбатәи ан. Ан, анду ҳәа абас иуҳәар ауазар, убриаҟара аџьабаа ҳадылбалахьеит, зегьы еиԥшны ҳлааӡеит, иԥхьан исҳәан еиԥш. Акызаҵәык, изҵысшьырц исҭаху акызаҵәык, уи есыҽны ҳаибабареи, ҳаидтәалареи, ҳаицәажәарақәеи, аҭоурых инаркны, аҿар рааӡара инаркны, иахьа уажәраанӡа еиуеиԥшым ауадаҩрақәа рҟынӡа ҳазлацәажәо рацәаӡоуп. Уи зегь раҳәашьа амаӡам. Акызаҵәык аусура аганахьала, убыс исынасыԥхеит сара абра итәоу зегь реиԥш. Асценаҿ аицыхәмарра узааӡаз, абас анцәаҵас узхәаԥшуа, лара, мана иара асценаҿ ицыхәмарра, уи даараӡа инасыԥ дууп. Уи ҳатеатр иалахәу аколлектив зегьы ус ирынасыԥхеит. Убри даараӡа сеигәырӷьоит, иҟан убри аҩыза ҭагылазаашьа хәыҷык. Ҳара ҳатеатр иқәнаргылеит спектакль, аԥсуаа ҳҭоурыхтә спектакль «Қьалашьбеи» захьӡу, Анзор Мықәба иҩымҭа. Абри анықәҳаргыла анаҩсан, абраҵәҟьа хәба-фба аншлаг аиухьан, Москва ааԥхьара ҳарҭан, Москва ҳаргеит. Убраҵәҟьа уа даараӡа ибзианы ҳрыдыркылеит, иџьашьаны, иџьашьаӡаны иаҳԥырҵуамызт ажәлар. Убраҵәҟьа Софа Гәмааԥҳа сареи, иашьеи иаҳәшьеи, абас ҳаицыхәмаруан. Еиҳарак убри Москва ҳанықәгылаз, убри асцена убыс имҩаԥысит, убыс илгәаԥхеит, ауаа рыԥхарра акәу илзырҳәаз, лара асцена есымша илырлашон уи, жәаҳәарада. Убыс салҳәеит, аспектакль ҳанналга ҳахәмарны, нас ҳангәыдибаҳәҳәалоз, убыс салҳәеит, абас еиԥш ааигәа, лҳәеит, ансамбльҵас аицыхәмарра ааигәа исымбаӡацызт, лҳәан, дгәырӷьаҵәа абас сылкны соулыжьуамызт убри аҭагылазаашьаҿ. Убри цәгьала исгәалашәоит, убри сзаанхеит, аиашаз, Москва асцена ду аҿы абри ҳаицыхәмарра. Ну, инасыԥуп сара сзыҳәан. Иахьа уажәраанӡагь ҳаицуп, адунеи асценаҿ ҳаицуп. Уи еицрыҵшьа ҳамаӡам. Изхысҳәаауа, абас ихадароу аҭыԥ аанылкылагәышьоуп. Избан ҳара аныс, ҳара ҳхазыҳәан дызҳаргыло уҭаацәа, иҽеим амҩа уқәлар, ари иҽеиӡам ҳәа иуацәҳауеит. Абри бзиазар ибзиоуп ҳәа уарҳәо. Убасҵәҟьа акәын, есымшагьы ҳлырҽхәаӡомызт. Данҳацәҳауазгьы ыҟан, ишахәҭоугьы иахәҭоу анҳалҳәозгьы ыҟан. Абра Аслан ишазгәеиҭаз еиԥш, ирацәаҩуп изҳәаз, лара лакәмызҭгьы даҽа мҩак алаҳхыр ауан ҳәа. Шәара шәазхәыц, шаҟаҩык арԥарцәа лара еиқәлырхаз. Ус уи зҳәоз, лара лнапаҟны имнеизҭгьы иахьа изеиԥшрахоз. Урҭ ирҿыԥшуаз зааҩык ҟалоз. Аӡәык-ҩыџьак реиқәырхара, уи акраҵанакуеит ҳара ҳзыҳәан. Софа Гәмаа, нас, иаҳзыҟалҵаз даараӡа ирацәоуп. Ара ҳара ҳусура аганахьала акәӡам ҳазлацәажәо, актиор иус аганахьала акәымкәа, иаҳлырҵеит аԥсҭазаараҟны хымҩаԥгашьа бзиа. Ҳара ҳҭаацәараҟны, нас, ҳара аус еицызуа ҳҿы иҟаӡам аиҵашьыцра. Убри зегьы аусура аганахьала акәӡам ишыҟоу. Аус анаҳулак ашьҭахь ҳаидтәалараҟны убри зегьы хылҿиаауеит убра. Ҳхықәкы иарбану, ишаҳҭаху, иаҳҭаху ҳаналацәажәалак, аиҵашьыцрагьы убра иӡуеит. Аилабжьара, ҳцәажәараҟны. Актиортә ԥсҭазаара алухзар, аҟазара ду улазароуп. Шәсықәшаҳаҭуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәы шәара шәтеатр аҿы актрисацәа Абыхәба Диана, Фрида Леиԥҳа, иара убас Сулава Расида. Ааи, уажәы дара идыршаҳаҭуеит актиортә ҟазара алухзар, ашәаҳәашьагьы удыруазароуп, акәашарагьы, еиуеиԥшым аганқәа рыла аҟазара ду улазароуп. Уажәы ашәа ҳзырҳәоит дара. Уарада, уаридара, ҳаи, ҳаи, уасарада, уаридара, ҳаи, ҳаи, уа, уарада, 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 ҳаи, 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 уа, уарада, уасарада, сиуарада, ҳаи, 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 ҳаи. Уа исгәалашәоит саныӡӷабыз, ҳаи, ҳаи, агама рдуан сынлыбаауаз, ҳаи, ҳаи, ахьырԥарцәа ансеиҽырбоз, ҳаи, ҳаи, ҷкәына ԥагьак дансыхәаԥшуаз, ҳаи, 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 уа длацәҟәышьацәҟәы дансеилацәҟәыз, ҳаи, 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 уа ҳаивагьежьуа ҳанеицкәашоз, ҳаи, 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 уарада, уаридара, ҳаи, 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 уарада, ҳаи, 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 ҳаи. Уа исгәалашәоит саныӡӷабыз, ҳаи, ҳаи, Аҟәа амардуан сынлыбаауаз, ҳаи, ҳаи, ахьырԥарцәа ансеиҽырбоз, ҳаи, ҳаи, адоӷь мацәазла иансықәырҭәоз, ҳаи, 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 ачамгәыргьы саныхәмаруаз, ҳаи, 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 ахьырԥарцәа санреиҽырбоз, ҳаи, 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 уарада, уаридара, ҳаи, ҳаи, уасарада, уаридара, ҳаи, ҳаи, уа, уарада, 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 ҳаи, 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 уа, уарада, уасарада, сиуарада, ҳаи, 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 ҳаи. Атеатр аҭоурых ҳалацәажәеит, уажәшьҭа исҭахуп ҳалацәажәар иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Хымԥада, апроблемақәа даараӡа ирацәоуп, аха нас уажә уи апроблемақәа ус ҳрыламцәажәаргьы иашам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар лассы атеатр ахь уанымҩахыҵуа ауаа иқәгылоит, рформақәа, рышәҵатәы, зегь рыла ибзиоуп, аха уи ашьҭахь апроблема ирымоу иахәаԥшуа изымдыруазар ҟалоит. Сара исҭахуп ишәҳәарц, избанзар ихадоу сара сзын апроблема шәара шәҿы, уи шәара шәзынгьоуп, хымԥада, иахьшәымам шәхатә хыбра, шәхатә хан. Аха уи атема адагьы ирацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит ишәҳәарц ишәылшо. Убри аҟынтәи аиҳабы ила ҳалагап, нас иара актиорцәа раҳасабала шәаргьы акы ацышәҵозар акәхап. Иашоуп, акы иаҿу ус зегьы иманшәаланы импыҵаманшәалахаӡом. Ацәаӷәара аҿгьы проблемак иқәшәоит, аҟазара аҿгьы проблемақәак аамзар ҟалаӡом. Иара аспектакль анышьақәыргылогьы, аспектакль аира ианалаго инаркны, арежиссиор иацәажәара инаркны зегь проблемоуп. Аха рызегь знеишьак рымоуп. Шаҟа ииашаны узнеиуа, шаҟа зегьы рымаршәа узкуа аҟара улҵшәагьы бзиахоит. Ишазгәоуҭаз еиԥш, апроблема иҳамоу раԥхьаӡа иргыланы ҳхатә хыброуп, уи иашоуп, даараӡа ҳҿаҳәаӡаҵәҟьаны ҳамоуп. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр асценаҿоуп ҳаспектакльқәа зегьы ахьыдҳарбо, ҳрепетициақәа нас уи иахьымҩаԥысуа акультуратә хан Абазаҿоуп. Аха абри арепетициа иааҟаҳҵоз зегьы ҳасцена маҷ аҿы, асцена ду ашҟа ианиугогьы, зегь хыбгалоуп. Атекст ишьақәҳаргылоу имизансценом, адекорациа уи усгьы ақәыргылашьа амаӡам, ҳара ҳҽазыҟаҳҵо, уи адекорациак ықәыргылар уаҩԥсы дзымхәмаруа аҭыԥ ашәаҳауеит. Шәазхәыц, абри 10 мш роуп иҳамоу апремиера аҭыжьра азыҳәан асцена ду ашҟа ҳаниасуа, убысҟан ҳдекорациақәа еиқәыршәаны иҳамазароуп. Нас асцена дуаҿы иқәыргыланы, уигьы иахьықәыргылоу аҭыԥ шаҟа иалухуа, уи ашәага-зага иақәымшәар ҟалоит, ҽакы иақәымшәар ҟалоит, нас алашара, ани, ари ақәырԥхара, абарҭқәа зегьы шырҿу, уа хымш, ԥшьымш ҳанадхалогьы ауп, еиҳараӡак иныцәгьоуп алашара ашьақәыргылара. Алашара ашьақәыргылара усҟан ажәытәан, усҟар иазымнеиуазар ҟаларын, аха уажәтәи атехнологиа шыҟоу, лашара мацарала аспектакльқәа ҟазҵогьы ауп, ижәымдыруеи? Даараӡа аԥыжәара арҭоит арежиссиорцәа, еиҳараӡак Урыстәылантәи иааугақәо. Абарҭ зегьы ахьынӡашьақәҳаргыло аамҭа уамашәа иаҳцәагоит. Нас ани асцена маҷ аҟынтәи ари асцена ду ашҟа ҳаниасуагьы арҭ ҳпараметрқәа зегьы ҳцәыӡуеит. Ари арежиссиор амизансцена ишьақәиргыло уажәақәа рыбжак реиҳәаны асцена арахь иигоит. Ана шьаҿакала иҟауҵоуп, ари асцена ду анаҟазаргьы 10 шьаҿак ҟауҵароуп. Нас зегь ари ҿыцынтәала иԥгоит, нас ҿыц ҳалагоит. Иаахтны иуҳәозар, 10 мш рыла аспектакль ҟаҳҵоит ҳара. 10 мш рыла. Егьырҭ зегьы ҽазыҟаҵаратә процессқәа, абри атекст аҭашәантәылара, ари атекстгьы уигьы ҿырҳәала аҵара амаз акәӡам, ари атекст удекорациа иашьашәалазароуп, алашара иашьашәалазароуп, умузыка иашьашәалазароуп, упартниори уареи зны уааигәаны уҟоуп, зны хараны уҟоуп, зны уеибарҳәҳәароуп, зны арҭқәа зегьы ани ҳа ҳахьыҟоу шьаҿак ала уааидгылоит, уа иҟаҳҵо зегьы абри абстрактла иҳәозар, хыхь-хыхьла иҟаҵоуп. Рызегьы абри асцена ду ашҟа ианиаҳгылогьы, иагьа аџьабаа ҳбаргьы, уи сыҟалоӡом, асааҭ 1-2 инҳаршалогьы ыҟоуп. Избанзар, ҳара уаҳа аамҭа хырԥашьа ҳамаӡам, абни 10 мш иҳамоу иҭагӡаны иҟаҳҵароуп, нас Аԥсуа театргьы урҭгьы уа аус руеит, урҭгьы даҽа хатә планқәа рымоуп. Ҳара абарҭ иҭагӡаны ианаҳамҵогьы, егьа аран иҟалахьеит, ҳдекорациақәа иашьамшәалакәан ҿыц еиҭа еимыхны даҽакала ианаҳҵо, уигьы аамҭа аумагоит. Изхысҳәаауа, апроблемақәа уи, нас, Анцәа иҳәар, ҳхатә хыбра ҳара иаҳҭахгәышьоуп, уи ҟалар, Анцәа иҳәар, ҳазгәаҟуеижьҭеи акрыҵоит, аиҳабыра, аиҵбыра, ҳахьымнеиц ҳәагьы ыҟам, зҿы иҳамҳәац ҳәагьы ыҟам, нас уи еилкаагәышьоуп, аха атеатр аргылара аума дуӡӡа шаҭаху. Аха зеиԥш ҟамлогьы ыҟам, ҳаԥшуп. Атеатр, утеатр ианыҟало иамоу зегьы аштатла узхәыцуазар, ари актиор иубо иоуп асценаҿы. Абри актиор дцәырҵырц азыҳәан, абри ихәмаруа раҟара даҽа 10-ҩык ашьҭахьҟа иҟазароуп. Еиҿызкаауа амаҭәа, адекорациа, амаҭәа аӡахра уи иахьа ижәдыруеит, аӡәы кәымжәык абак ҿаҵаны иуӡахыр шаҟа аҭаху. Аха иаҳԥырхагақәоу макьана амч ҳҽынеиҵаҳхратәы иаҳҭаху даараӡа ирацәоуп. Уи комплектациа ҟаларц азыҳәан ҳгәыӷуан. Убыс еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа иҳаиҭаат, зныкала ҩба-хԥа репетициа цо театр аҿы. Ари агәыԥ, арежиссиор иалихыз аус руа шьымҭан, хәымҽхан егьи гәыԥ аус ауа, ас ианыҟала, ари академиатә театрхоит убысҟан, убахьоуп ҳхы ахьху, Анцәа иҳәаат, убас еиԥш ҳманшәалахоит. Зегь ҟалоит. Акрызчҳаз акры ибеит рҳәоит, абас макьана ҳааиуа. Сара абыржәы исҳәоит аефир схы иархәаны. Избан акәзар, ҳара ҳазҿу аԥсуа бызшәа аиқәырхароуп, аԥсуа театр аҭыӡқәа рыҩныҵҟа. Убри аҟынтәи ацхыраара хымԥада иаҳҭахуп. Атеатр иааӡоу аҿар ацхыраара рҭахуп. Ацхыраара ҳмоур, аҿаргьы узааӡаӡом. Уи, аиаша лҳәеит, Альдона лафшәа илҳәеит, аха уа уалафахәы. Маҷк абри аԥсуа бызшәа азыҳәан, аԥсуа культура азыҳәан аус зуа, маҷк иуалафахәы еиҵыхымзар, аус иуртә еиԥш аҭагылазаашьа иоуӡом. Убри аҟынтәи маҷӡак убри иазхьаԥштәуп. Уи акы. Зегь раҵкыс ихадароу, уажәы имыцхәхозар ҳәа ишәымшьан сажәа, ҳацәгьа-ҳабзиа 25 шықәса ҵуеит, абри атеатр аамҭа инаркны, Софа Гәымаа-ԥҳа астудиа анаԥылҵа инаркны 25 шықәса ҵуеит. Сара хаҭала иугозар, Аслан Еныкгьы убыс ауп, хымԥада, аҿарацәагьы, убри атеатр азы аџьабаа ҳбоижьҭеи. Уи уажәы азхаҵара уҳәар ауазар, аҳәынҭқарратә статус анаиу анаҩсан, еиҳа амҽхак аҽарҭбааит, аҳәынҭқарратә уалафахәы ҟалеит, аиҳабыра аниит, ирбеит, ираҳаит. Аԥсны ахы аҵыхәа қыҭак ыҟаӡам, школк ыҟаӡам ҳахьымнеиз. Абри Бедиа ҳәа иҟоу инаркны ақыҭақәа, актәи, аҩбатәи Бедиа, ақыҭа кҿахақәа еиҳарак уи ауп, еиҳарак изысҳәо, Гәдоуҭа араион, арахь Џьырхәа, Ҟәланырхәа, Кәтол, ҳабамцеи, ақыҭақәа зехьынџьара ҳцеит, ҳазҿыз дҳарбеит. Убри анаҩсан, убарҭ ақыҭақәа рҟынтә ирацәаӡаны астудентцәа, абитуриентцәа, ус уҳәар ауазар, ус ауп ишахәҭоугьы, ирацәаҩны иааит абра аҭалара зҭахыз. Абри зегьы, ааи, абри зегьы аихаҳара аус аҿы аус ауеит. Иахьа вот, Ахра Кәарҷиа, ҳҳәап, Тҟәарчалнтәи, атеатр аҿы аус зуеит ҳәа абри зегьы аниба анаҩсан ами данаарышьҭыз, данааз, иахьа аԥсуа бызшәа аус иуеит, аҳәынҭқарратә телевидениаҿы аус иуеит, аҳәынҭқарратә театраҿы аус иуеит. Ари Аԥсны аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура аиқәырхарами иаанаго? Ишырҳәаз еиԥш, ираԥхьагылоу ахыброуп, ҳәара аҭахума, ҳаргьы еилаҳкаауеит. Иара ҳколлегацәагьы ирдыруазарц ҳҭахуп, ҳхатә хыбра ҳамазар ҳа ҳзы ишеиӷьу, ҳа ҳар аӡәы иҭахымзар ҟалап. Атеатр иамоуп иара ахатә кәамаҵамарақәа. Уа асцена гьежьуазароуп, уа оркестровка ухы иаурхәароуп, иара удекорациақәа ихало. Ари аҩыза иахьа Аҟәа акәым, иара араионқәа зегьы иҽҳарԥшуазар, Тҟәарчал умцозар, атеатр ишахәҭоу еиԥш еибыҭоу адраматә театр анаҩс, нас аурыс театр ыҟоуп, нас уа аус руеит, ижәдыруп, егьыс хыбрак ыҟаӡам уахьцо. Убри аҟынтә иахьынӡауала, иахьынӡаалшо ала макьана ҳаибачҳан ус ҳаауеит, хыбрак ҟалар ҳара ҳаара изҭахыда? Шаҟа спектакльқәа ҭҳажьрыз, шәара шәазхәыц. Жәамшыла спектакль злаҭужьуеи? Театрк иҭнажьӡом жәамшыла. Уа улашара шьақәургылароуп, уа иара амузыка иацу шьақәургылароуп, уа хореографиа цәырҵуеит, уа удекорациа нымаалар ауеит. Ари зегь ҟазҵо, уа ааигәа-сигәа иадҳәало атеатр бзиа ирбоит, уи егьахәаԥшӡом. Ара аулафахәы аӡбахәгьы далацәажәеит, мдара аулафахәы зҭахымда. Ҳаулафахәы ацырҵандаз ҳәа зҳәо сара атеатр аан аӡәгьы дсымбац ҳҿы. Абааԥс, ҳазықәгыландаз, ҳазыхәмарындаз, хаҿсахьак ааҳарԥшындаз. 10 шықәса рыҩныҵҟа ҳара ҳахәаԥшцәагьы, Аԥсны аиҳабыра роума, уаанӡа иҟаз роума, уажә иҟаз роума, ирбартә алшара рымоуп ҳара абызшәа аизырҳараҿы, аԥсуа культура аԥхьаҟагараҿы ҳлагала ҟаҳҵеит. Ажәа лаҳҭар ҳҭахуп шәтеатр актриса Альдона Адлеиԥҳа, аҳамҭа ҳазлырхиеит. Иахьӡу ҳашәҳәар, асаан. Лхаҭа илҩит иара. Шәара шәхала ижәҩит, усума? Амаӡақәа цәыригазар, ус акәхо. Иаҳзеиҭашәҳәа нас, шәыхәмараанӡа еиҭашәҳәа иара ахҭыс. Уи аҭоурых маҷӡоуп зынӡа. Нас уажәы зегьы ателефонқәа ҳкуп, аинтернет ҳҭатәоуп. Ари ахҭысқәа анырацәаха, аҭаца нас ан лызԥымҽит, ара лызԥымҽит, зегь анҵара ианалага, зегь анҵара ианалага, схы иҭашәеит абас аҩра. Изҩит, аха ишьҭаҵаны исыман краамҭа. Сара ус ҟазшьас исымоуп, ак сыҩуеит, нас иааиларҟәаҷны икасыжьуеит, исыҩуеит, иааиларҟәаҷны икасыжьуеит, аха абри снапы ианхаланы иаҟан, нас ҳатеатр аҿы аус ҳацызуа, нас Ахра аԥсҭазаареи ахаҿсахьақәеи ахьықәиргылоз, абри баҳзаԥхьароуп иҳәан, Ахра илымҳа аҟынӡа ианнеи, убраҵәҟьа иаацәырызгеит. Иахьа шәаргьы ишәсырҳауеит. Ҳазыӡырҩуеит. Ҳазыӡырҩуеит. Еех, даҽазнык сызцар, уаҳа ак сҭахымызт. Зныкала иҟәыбаса ишкасыжьуаз сырбарын, нас иахырҳәаауазгьы саҳарын. Раԥхьаӡа акәны хаҵа санца, санхәеи сареи ҳмааибеит. Сзыхлырҟьозгьы асаан азы акәын. Дцан даан убри сақәылфеит. Зныкала иԥыԥҽызгьы, хымԥада ҳманшәалахон лҳәон. Лыбз аанылкылазҭгьы, хымԥада ҳманшәалахон. Исеиӷьу аҭаца длауеит ҳәа лгәы иаанагозар, лгәы дажьеит. Чароуп, ашҭа сҭаргалоит, акәашара, ашәаҳәара атәыла бгоит, изыкәашогьы изымкәашогьы ус икаԥа-каԥо акы иаҿқәоуп. Еинышәҟьа уара! Еинышәҟьа! Ҳәа хаҵак ҿиҭуеит. Аха еинызҟьо дабаҟоу? Зегь ртелефонқәа кны аҭаца дҭырхуеит. Ус ҳҿынаҳхеит аҩны сыҩналарц. Уҩназыжьлода? Саԥхьа иааганы ишьҭарҵеит саан дук. Анцәа иџьшьоуп еиҳау даҽа саанк ахьрымамыз. Иԥымҽкәа ҩналашьа умаӡам. Сазааигәахан, сасит. Исызԥымҽӡеит. Ари аҽеира иатәым, аҽеира иатәым, рҳәан, иааилалеит зегьы. Сҽааизызган, даҽазнык сасит. Башахеит, шьоук цәыҵаччоит, даҽа шьоукы ишьҭыхны икыдҟьа бара, ишьҭыхны икыдҟьа ҳәа сызҿырҭуеит. Ишьҭыхны ианкыдысҟьа, иԥыххаа ицеит. Шьоукы гәырӷьеит, даҽа шьоукы инеины санхәа илыдышшыло иалагеит. Дида! Ашана бзааит, ашана! Бҽырӷәӷәа! Уи иакәхеит, ларгьы деихаԥсеит. Анхәа бзиа дыжәбахьоума? Лгәанала ҳҭыӡшәақәа зегь аазыхҟьоз абри зныкала сыԥаны сақәԥаланы исызԥымҽыз асаан акәын. Ас сара сахәом сҳәан, сцеит. Баангыл бара, зҳәозгьы уаҩ дҟамлеит. Са сеиԥш ахазына акраамҭа дынхозма? Мызқәак аабжьысхьан еиԥш, аҩбатәи схаҵацара ҟалеит. Аҩны убысҟак сҽазыҟасҵеит, убысҟак асаан ԥысҽит, акы сацәшәомызт уажәшьҭа, иҟәыбаса ишьҭасҵон. Ус иааит сыззыԥшыз амш. Ачара! Шәаҳәарахеит, кәашарахеит, ашҭа сҭаргалоит. Саԥхьа иааганы ишьҭарҵеит асаан, аха ари сацәшәома уажәшьҭа, иҟәыбаса ишьҭасҵоит. Сазааигәахан, сасит! Башахеит. Уажәшьҭа сылаӡәгьы дабаӡомызт. Сасит, егьи ашьапала. Башахеит, инеиҭарццакны асра салагеит. Ишьҭыхны ианкыдысҟьа, иԥыххаа ицеит. Араҟагьы башахеит, шықәсык аҩныҵҟала сызтәыз рахь сцеит. Дарбан ӡӷабу изҭахым анасыԥ? Дарбан ӡӷабу изҭахым хаҵацара? Сақәгәыӷуеит, ахԥатәи сынасыԥ. Аха хаҵацара аасҭа асаанқәа срызшәо салагеит. Аха уажәшьҭа сҟәышхеит, иҟамло егьыҟаӡам. Иаҳҳәап, амҩан ушцо даауԥылеит ҷкәынак. Уигәаԥхеит, а? Ԥсыӡ ҳәа уеиҳәеит. Иҟауҵо, аҷкәын мап ҳәа иаҳәаны дурԥхашьома? Ачара еилоугома? Убри аҟынтә аӡәы исаан сара уажәшьҭа агәра сызгом. Сара сахьцалакгьы исыцуп сара схатә саан. Унагә гәҭасит, иԥыххаа ицеит. Еех, амала, даҽазнык хаҵа сызцар, иҟәыбаса ишкасыжьуаз дсырбарын, нас иахырҳәаауазгьы саҳарын. Ҭабуп. Иҭабуп даараӡа. Ҳаиасып аҵыхәтәантәи азҵаарахь, иарбан спектакльқәоу иахьазы шәҽазыҟашәҵо, шәрепертуар иалоу, насгьы шәыпланқәа? Атеатр, театр аԥсы ҭахара иҟаларц азыҳәан, театр аҿы иҟазароуп арепертуар. Арепертуар змам, иахьеизҳау арепертуар змоу атеатрқәа, нас, урҭ нҵыра роуӡом. Арепертуар аналаҳхуаан ҳара, нас, ҳара ҳазегь ҳаизҵаауеит. Абри ишԥажәбо, абри арепертуар иалаҳҵар, абри апиеса шьҭаҳхыр, аҳәаанырцәтәи аума, аԥсуа пиесоума? Ишьҭаҳхуаз зегьы абри ҳара аԥсуа ахәаԥшцәа, аԥсуа ҳаҩныҵаҟа Аԥсынтәыла иҟоу проблема зҳәо, ауаҩԥсы игәы зырҿыхо, ауаҩы ахәаԥшҩы дахәаԥшны данцо аспектакль аҟынтәи дзырхәыцша, аҩнынӡа днеины дхәыцуа данаҟала, абас еиԥш ҭагылазаашьа анаҳзааӡа, усҟан ауп атеатр аԥсы ҭоуп, атеатр аус ауеит анырҳәо. Арепертуар аҿы ҳара анцәа иџьшьаратәы ҳаспектакльқәа раԥхьаӡа ҳаналагоз, ҳара атеатр анааҳартуаӡоз, аҳәынҭқарратә статус ҳауны ҳаныҟала, Шоҭа Ҷкадуа икомедиа «Ҳаԥсуаауп, ҳаԥсуаауп» ахьӡ аҳҵеит иара, нас егьыс «Акьанџьоуп» иахьӡыз. Иқәзыргылазгьы Софа Агәмааԥҳа лоуп, усҟан ахадаратә роль ихәмарызгьы лара лакәын, уажәы Альдона илымхны илгеит акәымзар. Азҿлымҳара ҟаҳҵо ҳалагеит абри аԥсуа пиесақәа, аԥсуа драматургиа. Арепертуар аҿы анцәа иџьшьаратәы аԥсуа спектакльқәа, Инна ԥҳа Кьагәа даараӡа иахьа игәхьааганы ҳаҟоуп, иҳазықәзыргылаз Шьалуа Гыцба, рыцҳа иоуп, ҵыԥх идунеиԥсахит. Даараӡа иџьабаақәа рацәоуп аԥсуа абри атеатр, адраматә театр анаҩс аҿар ртеатр ашьақәыргылараҿгьы. Уи дырӷьажәҩаны длывагылан Софа Гәмааԥҳа испектакльқәа, Инна ԥҳа Кьагәоума, Анаурқәа Дырмит Гәлиа итәоума, Амцҳәаҩ иаҭахуп, Бырзен адраматург итәоума, Қьалашьбеи, уи ҳара ҳарепертуар агәыцәс иалоу, иахьа аамҭала иаанкыланы иҟоуп, аха абыржәы ашьақәыргылара ҳгәы иҭоуп. Абарҭқәа зегьы раԥхьаӡа, нас, изхысҳәаауа, акомедиа, нас атрагедиа, адрама, абарҭқәа еилаԥсаны иҟаҵатәыми, напы зыркыз иара иоуп. Изгәасҭар сҭахуп, абри ҳара ҳтеатр, ҳҿар ртеатр аҿы ари ахатә скетчқәа ҩрадагьы арежиссиорра аԥышәарагьы рхы аадырԥшхьеит. Даараӡа угәы иахәоит, атеатр абас ауп ишышьақәгылоу. Атеатр аҩнуҵаҟала ибзиаӡаны издыруа дадраматургхар, иеиԥш еиӷьны адраматургиа ҟазҵо дҟаларан дыҟаӡам. Атеатр аҿы иактиорны иааӡаз данрежиссиорха, еиҳау режиссиор дҟаларан дыҟаӡам. Избанзар, актиорра закәу идыруеит, актиор ирыцҳара закәу идыруеит. Зны-зынла бзиа ирбоит арҭ арежиссиорцәа угәҿацалара, актиор ицәа дҭырхаанӡа иааиҟәаҵран, иԥсы имаҷханаанӡа диҟәаҵран дыҟаӡам. Актиор изнеишьа здыруаз зегьы абри атеатр аҟынтә инагәылҵлогьы зегьы иреиҳауп. Альдона ҿырԥштәы ҳазаалгеит иахьа аскетчқәа рыҩра, анцәа иҳәа, раԥхьаҟа дадраматургхо. Анаҩс, арежиссиор аганахьала иахьа ҳархәыцхәратә ҳауп аҷкәынцәа. Алиас Аҩӡба иахьа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Донбасс, Луганск, нас Украина имҩаԥысуа аибашьраҿы далахәуп. Арежиссура аганахьала ихы ԥишәеит, зныкоуп егьынԥишәаз. Ацынҵәарах аԥсуаа ҳара епопеиа ҳәа иҳамоу, ҳазқәгәыӷуа ароман дуӡӡа ажәларык рҿахәы зҳәо аҿыгҳара заҟароу жәдыруан. Уаанӡа аԥсуа театр аҿы иқәдыргылахьан дацәымшәаӡакәаны. Абри аҟара идуз аинсценировкагьы алихит. Аинсценировка уи атәы хазы ҳазааҭгылоит, уи ҿыц уаҩы иҩызоуп. Ароман аҟынтәи аинсценировка алхра, уи ҿыц уаҩы иҩызоуп. Иалхны аспектакль бзиаӡа ҳзааиз, Кавказ қалақь, Нхыҵ Кавказ, Маикопума, Черкесскума, Нальчикума, убри иахьа уажәраанӡагьы иҳаԥхьоит. Арежиссура аганахьала Ахра Гәырџьиа ихы ԥишәахьеит. Акы аԥсҭазаара ахаҿсахьа скетчқәа ирылхны, уигьы мариаӡам, ари ашықәс ҿыц иазку аспектакльқәа акы ҩбагьы ҳзааиҵахьеит. Иудыруеи, иҵегьы анаҩс арежиссура аганахьала аҵара цаны ҳгәыӷуеит, убас иҟалап ҳәа, Ирма Гәылуаԥҳа, уаагьы алакәқәа ҩба-хԥа алакәқәа ҳазықәлыргылахьеит. Еиҭа лыӡбахә сҳәар сҭахуп Есма Џьениаԥҳа. Хх-спектакль шьахәк ҳзықәлыргылахьеит, ларгьы аԥхьа дацәшәон аспектакль, иуадаҩызгьы аспектакль мюзиклны иаҳзықәлыргылт лара. «Амра анҭашәалак» ахьӡуп, ахьӡ лара илыԥсахит, аха егьыс Вицаитәи аҭоурых, Артур Лоренс иҩымҭала, нас уи мюзикл, акино изымбац аӡәгьы дыҟам, Ромео Џьулиетта еиԥшоуп. Асиужет ахьынтәааго, уаагьы апластика уамашәа, акәашара уадаҩын аспектакль, абри ала дагьалагеит, нас иҵегьы иаҳзацылҵеит акомедиақәа. Уажәы ааигәаӡа иҭҳажьуеит нас аспектакль, ҩынтә роуп ҳаныхәмархьоу апремиера, «Ашьажәҩа иҭаацәа». Уи ҳамбаӡацт ҳара. Урыстәылатәи арежиссиор Дмитри Акимов ҳәа дыҟоуп, даараӡа режиссиор ӷәӷәоуп. Изгәасҭарц исҭаху, иара дагьактиоруп, нас дагьрежиссиорхеит. Абри азыҳәаноуп саргьы изысҭаху, абри ҳа ҳҟынтәи арежиссиор, актиорцәа рҟынтәи арежиссиор илҵыр, уамашәа алҵшәа бзиа иуеит. Аибашьраҿы убриаҟара аҭамхазар ҟалап, аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан абри анаркоманиа амшала, амашьына, амашәырқәа амҩаҿы иҟалақәо рымшала арыцҳара иҟалахьоу, абри ҳараӡак ҳара абри апроблема анышьҭаҳхуаз, абри акәын ҳзызхәыцуаз, аҿар, абарҭ ашколқәа еиҳараӡак, ауниверситет, ақыҭақәа, араионқәа рҿы зегьы аҿы иаҳшьҭыр ҳҭахуп, ауаа иахәаԥшырц азыҳәан, анаркоманиа иарбан рыцҳароу ауаа, иҭаацәа мацара акәӡам, икәша-мыкәша, ижәлар зегьы арыцҳара дуӡӡа иазаанаго. Уи еиԥш егьырҭ аспектакльқәа рацәоуп, ҳрепертуар беиоуп. Ҳахәаԥшцәа зыргәырӷьаша ҳаԥхьаҟа иаҳгәы иҭоу рацәоуп. Иазгәасҭар сҭахуп, даара ишыбзиоу абри шәҿы атеатр аҿы актиорцәа иахьрышәҭо алшара рхы аарԥшра, арежиссураҿоума, даҽакаҿоума, уи дара рзын ԥышәа бзиоуп, атеатр азыҳәан, сара сгәаанагарала, уигьы даара ибзиоуп. Шәара шәгәы ак ҭашәк, сара зехьынџьара сшәывагылоит, сшәыцхраауеит, иҳәоит еснагь. Ааи. Даара ибзиоуп. Еснагь гәахәарыла ҳара ҳашәзыԥшуп аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иара убас шәара шәахьгьы асасра лассы ҳнеилоит. Уажәы зыӡбахә шәҳәаз аҵыхәтәантәи иқәшәыргылаз ҳамыхәаԥшӡац. Сара, хымԥада, бара ббахьоума, Рамина? Ҳаиццот. Ҳаиццот. Аԥхьа шәаҳҭа. Исҳәар исҭахыз еилыбкааит, ааи. Уахьгьы ҳнеиуеит, аха иаарласны исҭахуп аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр ахатә гәашәқәа, мамзаргьы ашәқәа ахәаԥшцәа рзыҳәан иаадыртырц рхан ҿыц аҿы. Иҭабуп идуӡӡан иахьа шәахьҳзааиз, даара гәахәаран аиҿцәажәара. Иҭабуп. Иҭабуп шәаргьы идуӡӡаны аԥхьа ахьҳашәҭыз, абзиа шәықәзааит. Иҭабуп. Аԥсуа культура ашҭа еснагь иаартуп акультурауаа рзы. Шәымҩахыҵла. Иҭабуп.